Bokajan arongsopi arlo kedo Rongkangthir amekar Roghu Bey lapen Phul Teronpi asopi akhebi Sami Bhomtalika Beypi arta ningkan 12 non Dimapur Nikos Hospital ICU alongsi selang ponbom. Keso kacholong kecheng ke apok keso pusi chinidun, non puthot septic shock akeso si cholongloklo lapen alangli liver ta heno-etlo pusi nangpachinidun. Lasi alanglitum non ni throk anlo ICU along kebi apotsi tangka maha kadure thektiklo apotsi ahem asor pen Karbi Anglong solangdo arat aphan mate Karbi Anglong arleng kethe atum aphan nangkerapdunji aphansi chiningripon. Kerapdunji atum la aber kipi account number 21650100005302, IFSC code lake BARB0DEOPAN. Account holder name Hunmili Beypi mate nanglitum la QR code along pen setame rapdun me. Lapen thu alangli apei apo mate hemtun isi atum pen chiningripon, Arnam along pen ahirjume setame nanghangpidun tha pusi rat aphan chiningripon. News Desk Report, KAT News. Karbi Students and Youth Council atum ahin pen chepatirpi ponsi Dongmukak ahithi adunghet kedo forest land alongle along aron re pen kedo don phokep sose non-tribals akhei atum aphan prapjin pen tharle ponnangji pura Jakhong po niphai 15 arni Bandhan arong along humri damsi tar pangthek ketarpon. Halapu KSYC asong along chunbang Edison Tokbi pen kaningjepon alamthe arjupon ik sena. Team Karbi Student and Youth Council sihek pen KSYC a-team pen itum dak Bondhon arong along, Bondhon gaon pusi dak pulo, ladak ke Dokmoka Range arlo si puri lo ho, pini itum dak nang visit lo, dak nang visit pen theklonglo itum dak minimum ladak 50 houses bak dui, ke dak population abang 200 plus bak doji dak. Lasi itum theklonglo ladak abang penang an ladak mumchai atum pu nangkoklo he, kunu akelang ser balam ni penang an latum idum ka inglong so pen abahere, ne mumchai atum dak nang dolo. Seme latum don chingki longlo kadokave lo, seme ajir dingklu pen kosonsi ladak dokok ma pu itum nang hu thuhak lo. Lasi non ne kachiningri kangtung ma Forest Department lapen Council atum do-an aphan bani dak pen chiningri kangtung ma lalo. Nanglitum nangli methang akam cheklem ren, labangso atum aphan kosonsi eviction thekji ma abang nanglitum aphan chiningrilo lapen itum don chingki thulong abang ke dak inut banghini atum abang ke alanglitum tosi nangtoilo putangte dami pusi alanglitum abang nangchechakdunlo lapen nangchipudunlo, nangchethandunlo. Lasi nelitum ahin pen abang ke lalo, so dak pen nanglitum aphan chiningri abang ke lalo, atum aphan plung pletik abang ke nelitum abang kachesong abang ingtontelo. Lasi nelitum ke mentune ra chirui re lapen ladak isi pen abang pudolo. Forest land abang ke ladak Dokmoka Bodhon gaon pen chenglok pen kaprek Karbi Anglong do-an matame eviction nangji. Anke ison alam abang ke lalo. Penang a Karbi atum abang hudet thai forest land along kedokok ajo nangtum kopi pusi keklemlo pu ta abang hudet thai. Seme 2006 Forest Act aron ateng along tokdaklo, inglong aso atum aphan ke ladak dolong pu alam abang ke forest land arlo tame dolong pu alam pudaklo seme ladak non la ilitum pen inglong so pen abahere la mumchai toho Bihari Bengali atum aphan pu tame alangtum aphan kelot ave. Lasi tongsekot pen council atum labangso step abang komantu si kedeng ma itum ahin pen nangchiningrilo. Jongsi dengde putangte kachesong abang ke ahiring tangrakpo, itum kopi step ma kedeng ke nung ke chesik dinglo. Non joike dhut jongsi itum eviction te pute mo iphu phui adin ke eviction ilo lapen penang an atum ilitum pen non a-ove atum kopi pusi kesung phonang relo te penang an atum a-ove atum kechokchedet ajoksi dak Dokmoka ta non ke phonang relo abang ke chike se usa nangpleng setlo. Mondol SK atum kechokche ajoine si non ta penang an ladak forest land pen abahere atum ta patta ahut ta long thopthop detlo, lasi ning duk abang lalo, komantu lo lason a Karbi atum kekengpo. Song atum chesongpo, kaita lapu nangchetonglok kechokchelo, Karbi atum an ke aning arlo che anuttin along ta do nangpo je, keche kebe aphan ke alongle kepe do tangte emethang akhei si kevirpo pu anuttin na puji na seme penang an a-ove atum abang kechokche ajoine penang pavirkuklo, nanglitum aphan nangkipu pu alam teme non nelitum a-ove ke sungkrunglo lapen iso isu ke sungpiklang non ateng damtor pute. Lasi Mondol SK atum aphan chiningrilo. Klemlo, klemlo, lake klemtang patta chepakeng jongsi chekeng kedet pute mo la patta hui kepidang ingtonkok pute nanglitum aphan pu tame photo, nanglitum aphan athengno, bojar hiti along tame tarpo. Pini abang tame, itum hadak alam khan nang pu tame itum chesonglo, labangso along, alam khan aphrang Mensing Taro abang jorlo pusi pu, tapi jordet pen, hala Samuel Ronghang abang si kedamdun, laso Samuel Ronghang abang non kopi pusi cherai dure mati manghu thuhak non atum abang ke. Ke hala adung abang ke Boronson Sangma, Taro Fry Principal. Ke la idon abang ke komane inglong aso atum abang si, inglong aso abang patta ka inglong aso PN mat, halatum amen mesi patta endetlo, lasi anuttin ta kechokche kedolo. tame kepachepakeng apor dolang apotsi anuttin ta chepakenglo, lasi anuttin aphan ta Ronghang asangho punon, Sangma asangho aphan ta choningrilo, dak pen lam klar abang kopi apotsi kipidet ma pu lam klar abang si nang nelitum abangke. Karbi Anglong arat nelitum pini KSYC song thai, tame nelitum ta Karbi mati. Anuttin aphansi Karbi aphansi karjap pilo. Song abangke just enlok chot, nelitum song chepathere re tame anuttin ta Karbi aphansi karjap pilo, lalo neli lamthe abangke. Acha nangli kipu.